Ko e tohi ʻa Paula ko e ʻaposetolo ki he kakai Loma, vahe ʻuluaki. Ko au Paula, ko e tamaioʻeiki ʻa Sīsū Kalaisi, kuo fili ko e ʻaposetolo, mo vaheʻi ki he ongoongolelei ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne fakaʻilo ʻi muʻa ʻi heʻene kau palōfita ʻi he ngaahi tohi māʻoniʻoni, ʻoku kau ki hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki, ʻa ia naʻe fakatupu hono sino ʻi he hako ʻo Tēvita, pea fakahā fakapapau ʻaki ʻa e mālohi ʻi he toetuʻu mei he mate, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ʻo fakatatau ki he Laumālie ʻo e māʻoniʻoni. ʻA ia kuo mau maʻu ai ʻa e ʻaloʻofa mo e ngāue fakaʻaposetolo, ke ʻai ha talangofua ki he tui ʻi he ngaahi puleʻanga kotoa pē koeʻuhi ko hono huafa. Pea ʻoku mou ʻiate kinautolu foki ko e fili ʻe Sīsū Kalaisi. Kiate kinautolu kotoa pē ʻoku ʻi Loma, ʻoku ʻofeina ʻe he ʻOtua, ʻoku ui ke māʻoniʻoni. Kiate kimoutolu ʻa e ʻaloʻofa mo e monūʻia mei he ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou fuofua fakafetaʻi ki hoku ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi koeʻuhi ko kimoutolu kotoa pē, he ʻoku ongoongoa hoʻomou tui ʻi māmani kotoa pē. He ko e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ou tauhi ʻaki hoku laumālie ʻi he ongoongolelei ʻo hono ʻAlo, ko hoku fakamoʻoni ia, ʻoku ou fakamanatuʻi maʻu ai pē ʻa kimoutolu ʻi heʻeku ngaahi lotu, ʻo kole taʻetuku, ʻo kapau ʻe mafai, ke u lavaʻi eni ha fononga lelei kiate kimoutolu ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua. He ʻoku ou holi lahi ke mamata kiate kimoutolu, koeʻuhi ke u ʻoatu kiate kimoutolu ha foaki fakalaumālie, ko e meʻa ke poupouʻi ai pē ʻa kimoutolu, koeʻuhi ke tau fiemālie fakataha mo kimoutolu ʻi he tui pē taha ʻo moutolu mo au. Pea ko eni, ʻe kāinga, ʻoku ʻikai te u loto ke mou taʻeʻilo, naʻe liunga lahi ʻeku tokanga ke u ʻalu atu kiate kimoutolu, koeʻuhi ke u maʻu ha fua ʻiate kimoutolu foki, ʻo hangē ko e ngaahi Senitaile kehekehe, ka kuo taʻofia au. Kuo tuku totongi au ki he kakai Kiliki mo e kakai muli, ki he poto mo e taʻepoto. Ko ia ʻoku ou loto ke u malangaʻaki ʻa e ongoongolelei kiate kimoutolu ʻoku ʻi Loma foki, ʻo fakatatau ki heʻeku faʻa fai. He ʻoku ʻikai te u mā ʻi he ongoongolelei ʻo Kalaisi, ka ko e mālohi ia ʻo e ʻOtua ki he fakamoʻui kiate kinautolu kotoa pē ʻoku tui, ʻo muʻomuʻa ki he Siu, pea ki he Kiliki foki. He ʻoku fakamatala ai ʻa e fakatonuhiaʻi ʻe he ʻOtua ʻi he tui ki he tui, ʻo hangē ko ia kuo tohi, ko e tonuhia ʻe moʻui ʻi he tui. He ʻoku fakahā mei he langi ʻa e houhau ʻo e ʻOtua ki he taʻelotu mo e taʻemāʻoniʻoni kotoa pē ʻo e kakai, ʻa kinautolu ʻoku taʻofi ki he moʻoni ʻi he taʻemāʻoniʻoni. Koeʻuhi ko ia ʻoku ʻilongofua ʻi he ʻOtua kuo hā ia ʻiate kinautolu. He kuo fakahā ia ʻe he ʻOtua kiate kinautolu. He ko e ngaahi meʻa taʻehāmai ʻaʻana, ʻa ia ko ʻene māfimafi taʻengata mo hono ʻOtua, kuo ʻilongofua ia ʻi hono ngaohi ʻo māmani, ʻoku ʻiloʻi ia mei he ngaahi meʻa kuo ngaohi. Ko ia ʻoku ʻikai ai hanau haoʻanga. Koeʻuhi ʻi heʻenau ʻilo ʻa e ʻOtua, naʻe ʻikai te nau fakaʻapaʻapa pe fakafetaʻi ke taau mo e ʻOtua. Ka naʻe hoko ʻo vale ʻenau ngaahi mahalo, pea fakapoʻuli mo honau loto vale. Pea ʻi heʻenau polepole ko e poto ʻa kinautolu, naʻa nau liliu ai ko e vale, ʻo nau fetongi ʻa e nāunau ʻo e ʻOtua taʻefaʻa ʻauʻauha ʻaki ʻa e fakatātā kuo ngaohi ke tatau pē mo e tangata ʻoku faʻa ʻauʻauha, mo e fanga manupuna, mo e fanga manu veʻefā, mo e ngaahi meʻa totolo. Ko ia naʻe tuku atu ai ʻe he ʻOtua ʻa kinautolu ki he fakalielia ʻo e ngaahi holi kovi ʻa honau loto, ke fefakalieliaʻi honau sino ʻiate kinautolu. Ko e meʻa ʻi heʻenau fetongi ʻa e ʻOtua moʻoni ʻaki ʻa e loi. Pea naʻe lahi hake ʻenau hū mo tauhi ki he ngaahi meʻa kuo ngaohi, kae siʻaki ʻa e tupuʻanga, ʻa ia ʻoku monūʻia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko ia naʻe tuku atu ai ʻa kinautolu ʻe he ʻOtua ki he ngaahi holi kovi. He naʻa mo ʻenau kau fefine, naʻa nau liʻaki ʻa ia ʻoku totonu, kae fai ʻa ia ʻoku taʻetaau mo e tauanga. Pea pehē foki ʻe he kau tangata ʻenau siʻaki ʻa e kau fefine, ʻo nau vela ʻi heʻenau feholikoviʻaki ʻiate kinautolu. ʻO fefaiʻaki ʻe he kau tangata ʻa ia ʻoku taʻengali, pea naʻa nau maʻu kiate kinautolu ʻa e totongi totonu ʻo ʻenau faihala ko ia. Pea ʻikai te nau loto ke ʻiloʻi ʻa e ʻOtua, naʻe tuku atu ʻa kinautolu ʻe he ʻOtua ki he loto kovi, ke fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ʻikai ngali. Kuo fakafonu ʻaki ʻa e taʻemāʻoniʻoni kotoa pē, mo e feʻauaki, mo e angakovi, mo e manumanu, mo e fakafasifasi, ʻo fonu ʻi he meheka, mo e fakapō, mo e feifeitani, mo e kākā, mo e fasituʻu. Ko e kau fefanafanahi kovi, mo e kau fakakovi, mo e kau fehiʻa ki he ʻOtua, mo e fakamālohi, mo e laukau, mo e kau pōlepole, mo e kau fakatupu ʻo e ngaahi meʻa kovi, mo e talangataʻa ki he mātuʻa. Ko e taʻepoto, mo e kau maumau fuakava, mo taʻemaʻu ʻa e ʻofa fakafeʻofoʻofani, ko e anga fakamolokau, mo e taʻemanavaʻofa. ʻA kinautolu ʻoku nau ʻilo ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, kuo totonu ke mate ʻa kinautolu ʻoku fai ʻa e ngaahi meʻa pehē. Pea ʻoku ʻikai ke ngata ʻi heʻenau fai pehē pē, ka ʻoku nau kau mālie foki mo kinautolu ʻoku fai ia. Vahe 2. Ko ia, ʻe tangata, ʻa koe ʻoku ke fakamaau, ʻe ʻikai te ke hao koe? He ko e meʻa ko ia ʻoku ke fakamaauʻi ai ha taha, ʻoku ke fakamaauʻi ai koe. He ko koe ʻoku ke fakamaau, ʻoku ke fai ʻa e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku tau ʻilo pau ʻoku taau mo e faitotonu ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua kiate kinautolu ʻoku fai ʻa e ngaahi meʻa pehē. Pea ko koe, ʻe tangata, ʻoku ke fakamaauʻi ʻa kinautolu ʻoku fai ʻa e ngaahi meʻa pehē, ka ʻoku ke fai pehē pē ʻe koe, ʻoku ke mahalo te ke hao koe mei he fakamaau ʻa e ʻOtua? He ʻoku ke loto manuki ki he lahi faufau ʻo ʻene angalelei, mo e faʻa kātaki, mo e kātaki ʻofa. ʻOku ʻikai te ke ʻilo ko e angalelei ʻa e ʻOtua ko e meʻa ke tataki koe ki he fakatomala, ka ʻi ho loto fefeka mo e taʻefakatomala, ʻoku ke fokotuʻu ai maʻau ʻa e houhau ki he ngaahi ʻaho ʻo e houhau, mo e fakahā ʻa e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua, ʻa ia te ne ʻatu ai ki he tangata takitaha ʻo fakatatau ki heʻene ngaahi ngāue. Ko e moʻui taʻengata kiate kinautolu ʻoku kumi ki he ongoongolelei, mo e hakeakiʻi, mo e moʻui taʻemate, ʻi he fai tūkuingata maʻu ai pē ʻi he fai lelei. Ka ko e mamahi mo e houhau kiate kinautolu ʻoku angatuʻu, pea ʻikai talangofua ki he moʻoni, kae talangofua ki he taʻemāʻoniʻoni. Ko e tautea mo e feinga ki he laumālie ʻo e tangata kotoa pē ʻoku fai kovi, ʻo muʻomuʻa ki he Siu, pea ki he Senitaile foki. Ka ko e ongoongolelei, mo e hakeakiʻi, mo e fiemālie, ki he tangata kotoa pē ʻoku fai lelei, ʻo muʻomuʻa ki he Siu, pea ki he Senitaile foki. He ʻoku ʻikai ʻi he ʻOtua ha filifilimānako ki he tangata. He ko kinautolu kotoa pē kuo angahala taʻe ha fono, ʻe ʻauha foki taʻe ha fono. Pea ko kinautolu kotoa pē kuo angahala kuo ʻai ʻa e fono, ʻe fakamaau ʻaki ʻa kinautolu ʻa e fono. He ʻoku ʻikai tonuhia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻa e kau fanongo ki he fono, ka ko e kau fai ki he fono ʻe fakatonuhiaʻi. Koeʻuhi ʻi he fai mei honau loto ʻe he ngaahi Senitaile ʻa e ngaahi meʻa ʻi he fono, ka ʻoku ʻikai ʻiate kinautolu ʻa e fono, pea ko kinautolu ni ʻoku ʻikai maʻu ʻa e fono, ko e fono ʻa kinautolu kiate kinautolu. ʻA kinautolu ʻoku fakahā hono ʻuhinga ʻo e fono kuo tohitongi ʻi honau loto, pea fakamoʻoni mo honau loto foki, pea ʻoku fakahalaʻi pe fakatonuhiaʻi ʻa kinautolu ʻe heʻenau ngaahi fakakaukau. Pea ʻi he ʻaho ʻe fakamaauʻi ai ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻi he kakai ʻo fakatatau ki heʻene ongoongolelei. Vakai, ʻoku ui koe ko e Siu, pea ʻoku ke falala ki he fono, pea ʻoku ke vikiviki ʻi he ʻOtua, pea ʻoku ke ʻilo hono finangalo, pea ʻoku ke faʻa ʻilo mo e ngaahi meʻa ʻoku fai kehekehe, he kuo akonekina koe mei he fono. Pea ʻoku ke pōlepole, ko e tataki koe ʻo e kui, ko e maama kiate kinautolu ʻoku ʻi he poʻuli. Ko e fakahinohino ʻo e vale, ko e akonaki ʻo e kau valevale, ʻoku ke maʻu ʻa e sino ʻo e ʻilo mo e moʻoni ʻi he fono. Ko ia ko koe ʻoku ke akonakiʻi ʻa e taha kehe, ʻoku ʻikai te ke akonakiʻi koe. Ko koe ʻoku ke malanga ke ʻoua naʻa kaihaʻa, ʻoku ke kaihaʻa ʻa koe? Ko koe ʻoku ke pehē ʻoua naʻa ke tono fefine, ʻoku ke tono fefine ʻa koe? Ko koe ʻoku ke fehiʻa ki he ngaahi tamapua, ʻoku ke kaihaʻa mei he meʻa tapu moʻoni? Ko koe ʻoku ke vikiviki ki he fono, ʻikai ʻoku ke fakaongokoviʻi ʻe koe ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo maumauʻi ʻa e fono? He ko e meʻa ʻiate kimoutolu ʻoku lauʻikoviʻi ʻa e huafa ʻo e ʻOtua ʻi he kakai Senitaile, ʻo hangē ko ia kuo tohi, he ʻoku ʻaonga moʻoni ʻa e kamu ʻo kapau ʻoku kei fai ki he fono. Pea kapau ʻoku ke maumauʻi ʻa e fono, ʻoku liliu ai hoʻo kamu ko e taʻekamu. Ko ia kapau ʻe fai ʻe he taʻekamu ʻa e anga māʻoniʻoni ʻo e fono, ʻikai ʻe lau ai ʻene taʻekamu ko e kamu? Pea kapau ʻe fai ki he fono ʻe he taʻekamu ʻa ia ko ʻetau anga pē, ʻikai te ne maumauʻi koe, ʻa koe ʻoku ʻiate koe ʻa e tohi mo e kamu, ka ʻoku ke maumauʻi pē ʻa e fono? He ʻoku ʻikai ko e Siu ʻa ia ʻoku pehē ʻi tuʻa pē, pea ʻoku ʻikai ko e kamu ʻa ia ʻoku ʻi tuʻa ʻi he kakano. Ka ko e Siu ia ʻa ia ʻoku pehē ʻi loto. Pea ko e kamu ʻo e loto ia ʻi he laumālie, kae ʻikai ʻi he tohi. Pea ʻoku ʻikai mei he kakai hono fakamālō, ka mei he ʻOtua. Vahe 3. Pea ka kuo pehē, pea ko e hā ʻa e lelei lahi ʻoku ʻi he Siu? Pea ko e hā hono ʻaonga ʻo e kamu? ʻOku lahi ʻi he meʻa kotoa pē. Kae lahi taha pē koeʻuhi ko e tuku kiate kinautolu ʻa e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e hā? ʻO kapau naʻe ʻi ai ha niʻihi naʻe ʻikai tui, ʻe fakataʻeʻaonga ʻe heʻenau taʻetui ʻa e moʻoni ʻa e ʻOtua? ʻE ʻikai ʻaupito. ʻIo, ko e moʻoni ʻa e ʻOtua kae loi ʻa e tangata kotoa pē. ʻO hangē ko ia kuo tohi, koeʻuhi ke ke tonuhia ʻi hoʻo ngaahi tala, pea koeʻuhi ke ke māʻoniʻoni ʻo ka ke ka fakamaau. Pea kapau ʻoku hā ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau taʻemāʻoniʻoni, te tau pehē ko e hā? ʻOku taʻeangatonu ʻa e ʻOtua ʻi heʻene houhau? ʻOku ou lea ʻo hangē ko e tangata. ʻIkai ʻaupito. He ka ne pehē, ʻe fēfē hono fakamaau ʻe he ʻOtua ʻa māmani? He kapau kuo tupulekina ʻo lahi ʻa e moʻoni ʻa e ʻOtua, ke ongoongolelei ia ʻi heʻeku loi, pea ko e hā ʻoku kei fakamaau ai au ko e angahala? Pea ko e hā ʻoku ʻikai ai ke pehē muʻa, ʻo hangē ko hono lohiakiʻi ʻa kimautolu, pea hangē ko hono fakapapauʻi ia ʻe he niʻihi ʻoku mau lea ʻo pehē, ke tau fai kovi kae tupu ai ha lelei, ko honau fakamalaʻia ko e meʻa totonu? Pea fēfē ai, ʻoku lelei lahi hake ʻa kinautolu? ʻOku ʻikai ʻaupito. He kuo ʻosi ʻemau fakamoʻoni ʻoku fakatou moʻulaloa kotoa pē ki he angahala ʻa e kakai Siu mo e kakai Senitaile. ʻO hangē ko ia kuo tohi, ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ʻaupito ha taha. ʻOku ʻikai ha taha ʻoku ne ʻiloʻi, ʻoku ʻikai ha taha ʻoku kumi ki he ʻOtua. Kuo nau hē kotoa pē, kuo nau hoko ʻo taʻeʻaonga kotoa pē. ʻOku ʻikai ha tokotaha ʻoku fai lelei, ʻoku ʻikai ʻaupito ha taha. Ko honau kia ko e fonualoto kuo matangaki. Kuo nau fai fakakākā ʻaki honau ʻelelo. Ko e meʻa kona ʻo e ngata fekai ʻoku ʻi lalo ʻi honau loungutu. ʻOku pito honau ngutu ʻi he kapekape mo e lea laukovi. Ko honau vaʻe ʻoku vave ke lilingi toto. ʻOku ʻi honau ngaahi hala ʻa e fakaʻauha mo e malaʻia. Pea ko e hala ʻo e melino ʻoku ʻikai te nau ʻiloʻi. Pea ʻoku ʻikai ha manavahē ki he ʻOtua ʻi honau ʻao. Ko eni ʻoku tau ʻilo ko ia kotoa pē ʻoku fakahā ʻi he fono, ʻoku fakahā ia kiate kinautolu ʻoku moʻulaloa ki he fono. Koeʻuhi ke mapuni ʻa e ngutu kotoa pē, kae nofo ʻa māmani kotoa pē kuo halaia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko ia ʻe ʻikai fakatōnoiaʻi ha tokotaha ʻi hono ʻao ʻe he ngaahi ngāue ʻo e fono. He ʻoku mei he fono ʻa e ʻiloʻi ʻo e angahala. Ka ko eni, ʻoku fakahā ʻa e fakatonuhiaʻi ʻe he ʻOtua ʻi he taʻekau ʻa e fono. Pea ʻoku fakamoʻoni ia ʻe he fono mo e kau palōfita. ʻIo, ʻa e fakatonuhiaʻi ʻe he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻi he tui kia Sīsū Kalaisi kiate kinautolu kotoa pē, pea ʻiate kinautolu kotoa pē ʻoku tui. He ʻoku ʻikai ha faikehekehe. He kuo fai angahala kotoa pē, pea tōmui ʻi he fakamālō mei he ʻOtua. Pea ʻoku fakatonuhiaʻi ko e ʻofa maʻataʻatā pē ʻi heʻene ʻaloʻofa. Koeʻuhi ko e totongi huhuʻi ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. ʻA ia kuo fakahā atu ʻe he ʻOtua ko e feilaulau fakalelei ia ʻi he tui ki hono taʻataʻa. Koeʻuhi ke fakahā ʻene māʻoniʻoni ʻi he fakamolemole ʻo e angahala kuo fai. Ko e meʻa ʻi he faʻa kātaki ʻa e ʻOtua. Ke fakahā ʻi he kuonga ni ʻa ʻene māʻoniʻoni. Koeʻuhi ke angatonu pē ia, ka ko e fakatonuhia ia ʻo ia ʻoku tui kia Sīsū. Pea ka kuo pehē, pea ko fē ʻa e polepole? Kuo kapusi ia. ʻE he fono fē? ʻO e ngaahi ngāue? ʻIkai ʻaupito, ka ʻe he fono ʻo e tui. Ko ia ʻoku mau tukupau eni, ʻoku fakatonuhiaʻi ʻa e tangata ʻe he tui, ʻo taʻekau ai ʻa e ngaahi ngāue ʻa e fono. Ko e ʻOtua ia ʻo e kakai Siu pē, pe ʻikai ʻo e kakai Senitaile foki? ʻIo, ʻo e kakai Senitaile foki. He ko e ʻOtua pē taha, ʻa ia ʻoku ne fakatonuhiaʻi ʻa e kamu ʻe he tui, mo e taʻekamu ʻi he tui. Pea ʻoku tau fakataʻeʻaongaʻi koā ʻa e fono ʻi he tui? ʻE ʻikai ʻaupito, ka ʻoku mau fakatuʻumaʻu ʻa e fono. Vahe 4. Pea ka ko ia, pea te tau pehē, naʻe maʻu ʻa e hā ʻe heʻetau tamai ko ʻEpalahame ʻi he anga fakasino? He kapau naʻe fakatonuhiaʻi ʻa ʻEpalahame ʻe heʻene ngaahi ngāue, kuo ne maʻu ha polepole kae ʻikai ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. He ʻoku pehē ʻe he tohi ko e hā? Naʻe tui ʻa ʻEpalahame ki he ʻOtua, pea naʻe lau ia kiate ia ko e māʻoniʻoni. Pea ko eni, ʻoku ʻikai lau ʻa e totongi kiate ia ʻoku ngāue ko e foaki ʻofa, ka ko e meʻa totonu. Ka ko ia ʻoku ʻikai ke ngāue, kae tui pē kiate ia ʻoku ne fakatonuhiaʻi ʻa e taʻelotu, ʻoku lau ʻene tui ko e māʻoniʻoni. ʻO hangē ko e fakamatala foki ʻe Tēvita ʻa e monūʻia ʻa e tangata, ʻa ia ʻoku lau ki ai ʻe he ʻOtua ʻa e māʻoniʻoni taʻehangāue, ʻo pehē, ʻoku monūʻia ʻa kinautolu kuo fakamolemolea ʻenau ngaahi taʻemāʻoniʻoni, pea kuo ʻufiʻufi ʻenau ngaahi angahala. ʻOku monūʻia ʻa e tangata ʻe ʻikai lau ki ai ʻe he ʻEiki ha angahala. Ko e monūʻia eni ki he kamu pē, pe ki he taʻekamu foki. He ʻoku mau pehē, ko e tui ʻa ʻEpalahame naʻe lau kiate ia ko e māʻoniʻoni. Pea naʻe lau fakafēfē ia? ʻI heʻene ʻi he kamu, pe ʻi he taʻekamu? Naʻe ʻikai ʻi he kamu, ka ʻi he taʻekamu. Pea naʻe maʻu ʻe ia ʻa e fakaʻilonga ʻo e kamu, ko e fakamoʻoni ʻo e māʻoniʻoni ʻi heʻene tui, ʻi heʻene ʻikai kamu ia. Koeʻuhi ke hoko ia ko e tamai ʻanautolu kotoa pē ʻoku tui, neongo pē te nau taʻekamu, pea koeʻuhi ke lau ʻa e māʻoniʻoni kiate kinautolu foki. Pea ko e tamai ia ʻo e kamu kiate kinautolu naʻe ʻikai ʻo e kamu pē, ka ʻoku nau muimui foki ʻi he lakanga tui ʻo ʻetau tamai ko ʻEpalahame, ʻi heʻene ʻikai ke kamu ia. He ko e talaʻofa ke hoko ia ko e tangata hoko ʻa māmani, naʻe ʻikai kia ʻEpalahame, pe ki hono hako ʻi he fono, ka ʻi he māʻoniʻoni ʻo e tui. He kapau ko e kakai hoko ʻa kinautolu ʻoku ʻi he fono, tā ko e vaʻinga pē ʻa e tui, pea ʻoku fakataʻeʻaonga mo e talaʻofa foki. Koeʻuhi ʻoku tupu ʻi he fono ʻa e houhau. He ka ʻikai ha fono, ʻoku ʻikai foki ha faihala. Ko ia, ʻoku mei he tui ia, koeʻuhi ke ʻi he ʻaloʻofa pē. Koeʻuhi ke tuʻu maʻu ʻa e talaʻofa ki he hako kotoa pē, ʻikai kiate kinautolu pē ʻoku ʻo e fono, ka kiate kinautolu foki ʻoku ʻo e tui ʻa ʻEpalahame, ʻa ia ko e tamai ʻatautolu kotoa pē. ʻO hangē ko ia kuo tohi, kuo u tuʻutuʻuni koe ko e tamai ʻa e ngaahi kakai lahi, ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne tui ki ai, ʻa ia ʻoku ne fakaake ʻa e mate, pea ne lea ki he ngaahi meʻa ko ia kuo ʻikai, ʻo hangē kuo ʻai ia. Pea naʻa ne ʻamanaki, ka kuo ʻikai hano tuʻunga ʻo ʻene ʻamanaki. Pea tui ke ne hoko ko e tamai ʻa e ngaahi kakai lahi, ʻo fakatatau mo ia naʻe lea ʻaki, ʻe pehē pē ho hako. Pea ʻikai vaivai ia ʻi he tui. Naʻe ʻikai te ne tokanga ki hono sino ʻoʻona kuo mate, he kuo 100 nai ʻa e taʻu ʻo ʻene motuʻa, pe ko e mate ʻa e manava ʻo Sela. Naʻe ʻikai lotolotoua ia ʻi he taʻetui ki he talaʻofa ʻa e ʻOtua, ka naʻe mālohi ia ʻi he tui ʻo ne fakaongoongolelei ʻa e ʻOtua, ʻo ne mātuʻaki ʻilo loto, ko e meʻa kuo ne talaʻofa ai ʻe mafai foki ʻe ia ke fakamoʻoni. Ko ia foki naʻe lau ai ia kiate ia ko e māʻoniʻoni. Ko eni naʻe ʻikai ke tohi kuo lau ia kiate ia koeʻuhi ko ia pē, ka koeʻuhi ko kitautolu foki, ʻa ia ʻe lau ia ki ai, ʻo kapau te tau tui kiate ia naʻa ne fokotuʻu hake hotau ʻEiki ko Sīsū mei he mate. ʻA ia naʻe tukuange koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, pea naʻe fokotuʻu hake ia koeʻuhi ko hotau fakatonuhia. Vahe 5. Ko ia ʻi he fakatonuhiaʻi ʻa kitautolu ʻe he tui, ʻoku tau melino ai mo e ʻOtua ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku tau maʻu ai foki ʻa e hūʻanga ʻi he tui ki he monūʻia ni ʻoku tau tuʻu ai, pea fiefia ʻi he ʻamanaki lelei ki he hākeakiʻi mei he ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke ngata ai, ka ʻoku tau vikiviki ʻi he ngaahi mamahi foki, ʻi heʻetau ʻilo ʻoku tupu mei he mamahi ʻa e faʻa kātaki, pea mei he faʻa kātaki ʻa e ʻilo, pea mei he ʻilo ʻa e ʻamanaki lelei. Pea ʻoku ʻikai fakamā ʻe he ʻamanaki lelei, he koeʻuhi kuo lilingi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ki hotau loto ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia kuo foaki kiate kitautolu. He naʻe lolotonga ʻetau vaivai ʻaupito, pea pekia ʻa Kalaisi ʻi he kuonga totonu koeʻuhi ko e taʻelotu. ʻE meimei ʻikai ʻaupito fie mate ha taha koeʻuhi ko e tangata angatonu pē, ka ʻe faʻa fai ʻapē ke mate ha tokotaha koeʻuhi ko e tangata angalelei? Ka ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻi he meʻa ni, lolotonga ko e kau angahala ʻa kitautolu, ne pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu. Pea ka ko ia, pea ʻe ʻāsili ʻa e fakamoʻui ʻo kitautolu mei he houhau ʻiate ia, he kuo fakatonuhiaʻi ʻa kitautolu ʻi hono taʻataʻa. He kapau ne fakalelei ʻa kitautolu ki he ʻOtua ʻi he pekia ʻa hono ʻAlo, ka ko e ngaahi fili ʻa kitautolu, ʻe taʻeʻāsili hotau fakamoʻui ʻi heʻene moʻui, he kuo tau fakalelei. Pea ʻoku ʻikai ngata ai, ka ʻoku tau fiefia foki ʻi he ʻOtua ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia kuo tau maʻu ai ʻa e fakalelei. Pea ko ia, ʻo hangē naʻe hoko mai ʻa e angahala ki māmani, mo e mate mei he angahala, ʻi he tangata pē taha, pea naʻe pehē ʻa e hoko ʻo e mate ki he kakai kotoa pē, he kuo angahala kotoa pē. He naʻe ʻi he māmani ʻa e angahala ʻo aʻu ki he fono, ka ʻoku ʻikai lau ʻa e angahala ʻi he ʻikai ha fono. Ka naʻe pule ʻa e mate meia ʻĀtama ʻo aʻu kia Mōsese, kiate kinautolu foki naʻe ʻikai angahala ʻo fakatatau ki he faihala ʻa ʻĀtama, ʻa ia ko e fakatātā ʻo ia ʻe haʻu ʻamui. Ka ʻoku ʻikai ke faitatau ʻa e faihala mo e foaki ʻofa. He kapau kuo mate ʻa e tokolahi ʻi he faihala ʻa e tokotaha, pehē kuo aʻu ʻo lahi hake ʻaupito ki he tokolahi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e foaki ʻi he ʻofa ʻi he tangata pē taha ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻikai ke faitatau ʻa e fai angahala ʻo e tokotaha pē mo e foaki ʻofa. He ko e meʻa ʻi he angahala pē taha naʻe fakamaau ai ke malaʻia, ka ko e foaki ʻofa, ko e fakatonuhia ia mei he ngaahi angahala lahi. He kapau ʻoku pule ʻa e mate mei he tokotaha, ko e meʻa ʻi he fai angahala ʻa e tokotaha, pehē ʻe ʻāsili ai ʻa e pule ʻi he moʻui ʻe kinautolu ʻoku maʻu hono lahi ʻaupito ʻo e ʻofa mo e foaki ʻo e fakatonuhia ʻi he tokotaha ko Sīsū Kalaisi. Pea ko eni, ʻo hangē kuo hoko ʻi he angahala ʻa e tokotaha ʻa e fakamalaʻia ki he kakai kotoa pē, pea pehē foki, ko e meʻa ʻi he māʻoniʻoni ʻa e tokotaha kuo hoko ʻa e fakatonuhia ʻo e moʻui ki he kakai kotoa pē. Koeʻuhi ʻo hangē naʻe fakahalaia ʻa e tokolahi ʻi he talangataʻa ʻa e tangata ʻe tokotaha, pehē, ko e meʻa ʻi he talangofua ʻa e tokotaha ʻe fakatonuhiaʻi ʻa e tokolahi. Ka naʻe fakahū mai ʻa e fono, pea tupulekina pē ʻa e angahala. Ka ko ia naʻe tupulekina ai ʻa e angahala, kuo lahi ʻaupito ai hono tupulekina ʻo e ʻofa. Koeʻuhi ke hangē ko e pule ʻa e angahala ʻo aʻu ki he mate, ke pehē ʻa e pule ʻo e ʻofa ʻi he fakatonuhia ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Vahe 6. Pea ka ko ia, pea te tau pehē ko e hā? Te tau kei fai angahala kae tupulaki ʻa e ʻofa? ʻE ʻikai ʻaupito. ʻE fēfē ʻetau kei moʻui ʻi he angahala ka kuo tau mate ki ai? ʻIkai ʻoku mou ʻilo, ko kitautolu kotoa pē naʻe papitaiso kia Sīsū Kalaisi, naʻa tau papitaiso ki heʻene pekia? Pea ko ia, kuo tau tanu fakataha mo ia ʻi he papitaiso ki he mate. Koeʻuhi ke hangē hono fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he mate ʻe he mālohi ʻo e Tamai, ke pehē foki ʻetau felakaʻi ʻi he moʻui foʻou. He kapau kuo tau tō fakataha mo ia ʻi he tatau ʻo ʻene pekia, te tau ʻi he tatau foki ʻo ʻene toetuʻu. ʻO ʻilo eni, ko hotau motuʻa tangata kuo tāmateʻi fakataha mo ia, koeʻuhi ke fakaʻauha ʻa e sino ʻo e angahala, koeʻuhi ke ʻoua naʻa tau toe tauhi ʻa e angahala. He ko ia ʻoku mate, kuo movete ia mei he angahala. Ko eni, kapau ʻoku tau mate fakataha mo Kalaisi, ʻoku tau tui te tau moʻui fakataha foki mo ia. ʻI heʻetau ʻilo kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, pea ʻikai toe pekia ia, ʻe ʻikai toe puleʻi ia ʻe he mate. He ko ʻene mate, ko e mate tuʻo taha pē, koeʻuhi ko e angahala. Ka ko ʻene moʻui, ko e moʻui ia ki he ʻOtua. Pea ke pehē foki ʻa e lau ʻa kimoutolu, ko e mate moʻoni ki he angahala, ka ko e moʻui ki he ʻOtua ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, ke ʻoua naʻa tuku ke pule ʻa e angahala ʻi homou sino matengofua, ke mou talangofua ki ai ʻi hono ngaahi holi. Pea ʻoua naʻa mou ʻoatu homou ngaahi kupuʻi sino ko e meʻangāueʻaki ʻi he taʻemāʻoniʻoni ki he angahala. Kae ʻoatu ʻa kimoutolu ki he ʻOtua, ʻo taau mo kinautolu kuo hao mei he mate, pea mo homou ngaahi kupuʻi sino, ko e meʻangāueʻaki ʻi he māʻoniʻoni ki he ʻOtua. He koeʻuhi ʻe ʻikai puleʻi ʻa kimoutolu ʻe he angahala. He ʻoku ʻikai te mou moʻulaloa ki he fono, ka ki he ʻofa. Pea fēfē ai, te tau fai angahala koeʻuhi ʻoku ʻikai te tau moʻulaloa ki he fono, ka ki he ʻofa? ʻE ʻikai ʻaupito. ʻIkai ʻoku mou ʻilo ko ia ia te mou ʻatu ʻa kimoutolu ko e kau tamaioʻeiki ke talangofua ki ai, ko ʻene kau tamaioʻeiki ʻa kimoutolu ʻoku mou talangofua ki ai? Pe ko e angahala ki he mate, pe ko e talangofua ki he māʻoniʻoni? Naʻa mou nofo ko e kau tamaioʻeiki ki he angahala, kae fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi hoʻomou talangofua mei he loto ki he anga ʻo e akonaki naʻe ʻoatu kiate kimoutolu. Ko ia ko e meʻa ʻi he fakatauʻatāinaʻi mei he angahala, kuo mou hoko ai ʻo talangofua ki he māʻoniʻoni. ʻOku ou lea ʻo hangē pē ko e tangata, ko e meʻa ʻi he vaivai ʻo homou kakano. ʻO hangē naʻa mou tukuange homou ngaahi kupuʻi sino ko e kau tamaioʻeiki ki he anga fakalielia, pea mo e fai angakovi ke fai kovi. Ke pehē eni hoʻomou tuku atu homou ngaahi kupuʻi sino ko e kau tamaioʻeiki ki he angatonu ke fai māʻoniʻoni. He koeʻuhi ʻi hoʻomou nofo ko e kau tamaioʻeiki ki he angahala, naʻa mou ʻataʻatā mei he māʻoniʻoni. Ka ko e hā ʻa e fua ne mou maʻu ʻi he ngaahi meʻa ko ia ʻoku mou mā ai ni? He ko e ngataʻanga ʻo e ngaahi meʻa ko ia ko e mate. Ka ko eni, ʻi hono fakatauʻatāinaʻi ʻa kimoutolu mei he angahala, pea hoko ko e kau tamaioʻeiki ki he ʻOtua, kuo ʻi ai hoʻomou fua ko e māʻoniʻoni, pea ko hono ngataʻanga ko e moʻui taʻengata. He ko e totongi ʻo e angahala ko e mate. Ka ko e moʻui taʻengata ko e foaki ʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. Vahe 7. ʻE kāinga, ʻikai ʻoku mou ʻilo, he ʻoku ou lea kiate kinautolu ʻoku ʻilo ʻa e fono, koeʻuhi ʻoku puleʻi ʻe he fono ʻa e tangata ʻi he lolotonga pē ʻene moʻui. He ko e fefine ʻa ia ʻoku ʻi ai hono ʻunoho, kuo noʻotaki ʻe he fono ki hono ʻunoho ʻi he lolotonga ʻene moʻui. Pea kapau kuo mate hono ʻunoho, kuo movete ai ia mei he fono ʻo hono ʻunoho. Pea ko ia, kapau ʻe mali ia mo e tangata kehe ʻi he lolotonga ʻa e moʻui ʻa hono ʻunoho, ʻe ui ia ko e tono tangata. Pea kapau ʻe mate hono ʻunoho, kuo tauʻatāina ai ia mei he fono ko ia. Pea kapau ʻe mali ia mo ha tangata kehe, ʻoku ʻikai ko e tono tangata ia. Ko ia, ʻe hoku kāinga, kuo mate foki ʻa kimoutolu ki he fono ʻi he sino ʻo Kalaisi, koeʻuhi ke mou mali mo ha taha, ʻio, kiate ia kuo fokotuʻu mei he mate, koeʻuhi ke tupu ʻiate kitautolu ʻa e fua ki he ʻOtua. He naʻe lolotonga ʻetau ʻi he anga fakakakano, ko e ngaahi holi ʻo e angahala, ʻa ia naʻe mei he fono, ne ngāue ia ʻi hotau ngaahi kupuʻi sino ke fakatupu ʻa e fua ki he mate. Ka ko eni, kuo fakahaofi ʻa kitautolu mei he fono, he kuo mate ia ne tau moʻua ki ai, koeʻuhi ke tau tauhi ʻi he fakafoʻou ʻo e loto, kae ʻikai ʻi he mataʻitohi kuo motuʻa. Pea ka ko ia, te tau pehē ko e hā? Ko e angahala ʻa e fono? ʻIkai ʻaupito. He ka naʻe taʻeʻoua ʻa e fono, naʻe ʻikai te u ʻilo ʻa e angahala. He naʻe ʻikai te u ʻilo ʻa e holi kovi, ʻo ka naʻe ʻikai pehē ʻe he fono, ʻOua naʻa ke manumanu. Ka ko e angahala, ʻi heʻene meʻangāueʻaki ʻa e fono, ne fakatupu ʻiate au ʻa e ngaahi holi kovi kotoa pē. He naʻe mate ʻa e angahala ʻi he ʻikai ai ʻa e fono. He naʻa ku moʻui ʻi muʻa taʻe ʻi ai ʻa e fono. Ka ʻi he hoko mai ʻa e fekau, ne ake ʻa e angahala pea mate ai. Pea ko e fekau naʻe tuʻutuʻuni ko e moʻuiʻanga, ne u ʻiloʻi ia ko e mateʻanga. He ko e angahala, ʻi heʻene meʻangāueʻaki ʻa e fekau, ne kākaaʻi au, pea ne tāmateʻi ʻaki au. Pea ko eni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa e fono, pea māʻoniʻoni mo angatonu mo lelei ʻa e fekau. Pea ka ko ia, pea kuo hoko ʻa ia ʻoku lelei ko e mateʻanga kiate au? ʻIkai ʻaupito, ka ko e angahala. Koeʻuhi ke hā ai ia ko e angahala, ne ne meʻangāueʻaki ʻa ia ʻoku lelei ke u mate ai au. Koeʻuhi ke hā ʻi he fekau ko e angahala ko e fungani ʻi he meʻa ʻoku kovi. He ʻoku tau ʻilo ʻoku fakalaumālie ʻa e fono. Ka ʻoku ou fakakakano, kuo fakatau au ke moʻulaloa ki he angahala. He ko ia ʻoku ou fai, ʻoku ʻikai te u loto ki ai. Pea ko ia ʻoku ou loto ki ai, ko ia ʻoku ʻikai te u fai. Ka ko ia ʻoku ou fehiʻa ki ai, ko ia ia ʻoku ou fai. Pea kapau ʻoku ou fai ʻa ia ʻoku ʻikai te u loto ki ai, ʻoku ou fakamoʻoni ki he fono ʻoku lelei ia. Pea ko eni, ʻoku ʻikai ko au ʻoku kei fai ia, ka ko e angahala ʻoku nofo ʻia au. Pea ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻikai ha meʻa lelei ʻe nofo ʻia au ʻi hoku kakano. ʻOku ʻiate au ʻa e loto fiefia. Ka ko hono mafai ʻo ia ʻoku lelei ʻoku ʻikai te u ʻiloʻi. He ko e lelei ʻoku ou loto ki ai ʻoku ʻikai te u fai. Ka ko e kovi ʻoku ʻikai te u loto ki ai, ko ia ia ʻoku ou fai. Pea ko eni, kapau ʻoku ou fai ʻa ia ʻoku ʻikai te u loto ki ai, pea ʻoku ʻikai ko au pē ʻoku kei fai ia, ka ko e angahala ʻoku nofo ʻia au. Ko ia ʻoku ou ʻiloʻi ha fono ʻiate au, koeʻuhi ʻo kau ka fie fai lelei, ʻoku ofi kiate au ʻa e kovi. He ʻoku mālie ʻa e tangata ʻi loto ʻiate au ʻi he fono ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ou mamata ki he fono ʻe taha ʻi hoku ngaahi kupuʻi sino, ʻoku ne tauʻi ʻa e fono ʻo hoku loto, mo ne fakapōpulaʻi au ki he fono ʻo e angahala, ʻa ia ʻoku ʻi hoku ngaahi kupuʻi sino. ʻOiauē, ko au ko e tangata malaʻia. Ko hai te ne fakamoʻui au mei he sino ʻo e mate ni? ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. Pea ko eni, ʻoku ou tauhi ʻe au ʻaki ʻa e loto ʻa e fono ʻa e ʻOtua, ka ko e fono ʻo e angahala ʻaki ʻa e kakano. Vahe 8. Pea ko ia, ʻoku ʻikai ai ha fakamalaʻia kiate kinautolu ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū, ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke muimui ki he kakano, ka ki he Laumālie. He ko e fono ʻo e Laumālie ʻo e moʻui ʻia Kalaisi Sīsū, kuo ne fakatauʻatāinaʻi au mei he fono ʻo e angahala mo e mate. He ko ia naʻe ʻikai mafai ʻe he fono, ko e meʻa ʻi hono vaivai ʻi he kakano, kuo fai ʻe he ʻOtua, ʻi heʻene fekau hono ʻAlo ʻoʻona ʻi he tatau ʻo e kakano angahala, pea ko e feilaulau ki he angahala, pea ne fakavaivai ʻa e angahala ʻi he kakano, koeʻuhi ke fakamoʻoni ki he māʻoniʻoni ʻo e fono ʻe kitautolu ʻoku ʻikai ke muimui ki he kakano, ka ki he Laumālie. He ko kinautolu ʻoku ʻo e kakano, ʻoku nau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo e kakano. Ka ko kinautolu ʻoku ʻo e Laumālie, ki he ngaahi meʻa ʻo e Laumālie. He ko e loto fakakakano, ko e mate ia. Ka ko e loto fakalaumālie, ko e moʻui ia mo e melino. Koeʻuhi ko e loto fakakakano, ko e tāufehiʻa ia ki he ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke moʻulaloa ia ki he fono ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ʻaupito faʻa fai ke pehē. Ko ia ko kinautolu ʻoku ʻi he kakano, ʻoku ʻikai te nau faʻa fai ke fiemālie ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ʻi he kakano ʻa kimoutolu, ka ʻi he Laumālie, ʻo kapau ʻoku nofoʻia ʻa kimoutolu ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea ko eni, kapau ʻoku ʻikai maʻu ʻe ha tangata ʻa e Laumālie ʻo Kalaisi, ʻoku ʻikai ʻaʻana ia. Pea kapau ʻoku nofoʻia ʻa kimoutolu ʻe Kalaisi, pea kuo mate moʻoni ʻa e sino, ko e meʻa ʻi he angahala. kae moʻui ʻa e Laumālie ko e meʻa ʻi he māʻoniʻoni. Pea kapau ʻoku nofoʻia ʻa kimoutolu ʻe he Laumālie, ʻo ia naʻa ne fokotuʻu ʻa Sīsū mei he pekia, pea ko ia naʻa ne fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, pea te ne fakaake foki mo homou sino matengofua ʻaki hono Laumālie ʻoku nofoʻia ʻa kimoutolu. Ko ia, ʻe kāinga, ko e kau faitotongi ʻa kitautolu, kae ʻikai ki he kakano, ke tau moʻui ki he kakano. Pea kapau te mou moʻui ki he kakano, te mou mate. Ka ʻo ka mou ka tāmateʻi ʻa e ngaahi anga ʻo e kakano ʻaki ʻa e Laumālie, te mou moʻui. He ko kinautolu ʻoku tākiekina ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua, ko e ngaahi foha ʻa kinautolu ʻo e ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke maʻu ʻe kimoutolu ʻa e laumālie ʻo e pōpula, ke mou toe manavahē. Ka kuo mou maʻu ʻa e laumālie ʻo e ohi, ʻa ia ʻoku tau tangi ai, ʻApā, Tamai. Pea ʻoku fakamoʻoni ʻe he Laumālie pē ko ia mo hotau laumālie, ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻa kitautolu. Pea kapau ko e fānau, pea tā ko e kau hoko. Ko e kau hoko ki he ʻOtua, pea ko e kau hoko fakataha mo Kalaisi. ʻO kapau te tau mamahi mo ia, koeʻuhi ke tau maʻu ʻa e hākeakiʻi fakataha mo ia. He ʻoku ou pehē, ʻoku ʻikai ngali ke fakatatau ʻa e ngaahi mamahi ʻo e moʻui ni ki he nāunau ʻa ia ʻe fakahā kiate kitautolu. He ko e holi lahi ʻo e māmani, ʻoku tatali ia ki he fakahā ʻa e fānau ʻa e ʻOtua. He naʻe fakamoʻulaloa ʻa māmani ki he vaʻinga, kae ʻikai loto ia ki ai. Ka ko e meʻa ʻiate ia kuo ne fakamoʻulaloa ia ʻi he ʻamanaki lelei. He koeʻuhi ʻe fakahaofi ʻa māmani mei he haʻi ʻo e ʻauʻauha ki he tauʻatāina monūʻia ʻo e fānau ʻa e ʻOtua. He ʻoku tau ʻilo, ʻoku toʻetoʻe mo feinga ʻi he langā fakataha ʻa māmani kotoa pē ʻo aʻu ki heni. Pea ʻoku ʻikai ko ia pē, ka ko kitautolu foki, ʻa kitautolu ʻoku maʻu ʻa e ʻuluaki fua ʻo e Laumālie. ʻIo, ʻoku tau toʻetoʻe ʻi loto ʻiate kitautolu mo tatali ki he ohi, ʻa ia ko e huhuʻi ʻo hotau sino. He ʻoku fakamoʻui ʻa kitautolu ʻe he ʻamanaki lelei. Ka ko e ʻamanaki ʻoku maʻu, ʻoku ʻikai ko e ʻamanaki ia. He ko ia ʻoku maʻu ʻe ha tangata, ʻe fēfeeʻi ʻa ʻene kei ʻamanaki ki ai? Pea kapau ʻoku tau ʻamanaki lelei ki ha meʻa ʻoku heʻeki ai te tau maʻu, ʻoku tau tatali faʻa kātaki pē ki ai. Pea ko e Laumālie foki, ʻoku ne tokoniʻi ʻetau ngaahi vaivai. He ʻoku ʻikai te tau ʻilo ʻa ia ʻoku totonu ke tau lotua. Ka ʻoku hūfekina ʻa kitautolu ʻe he Laumālie pē ko ia ʻi he ngaahi toʻe ʻoku taʻefaʻaleaʻaki. Ka ko ia ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e loto, ʻoku ne ʻiloʻi mo e finangalo ʻo e Laumālie. He ʻoku ne hūfekina ʻa e kakai māʻoniʻoni ʻo taau mo e ʻOtua. Pea ʻoku tau ʻilo, ʻoku fengāueʻaki fakataha ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ke lelei ai ʻa kinautolu ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ʻa kinautolu ʻoku ui ʻo tatau mo ʻene tuʻutuʻuni. He ko kinautolu naʻa ne tomuʻa ʻilo, naʻa ne tuʻutuʻuni foki ki he tatau ʻo hono ʻAlo, koeʻuhi ke hoko ia ko e ʻuluaki fānau ʻi he kāinga tokolahi. Pea ko kinautolu naʻa ne tuʻutuʻuni, naʻa ne ui ʻa kinautolu foki. Pea ko kinautolu naʻa ne ui, naʻa ne fakatonuhiaʻi ʻa kinautolu foki. Pea ko kinautolu naʻa ne fakatonuhiaʻi, naʻa ne hākeakiʻi ʻa kinautolu. Pea ko e hā te tau lea ʻaki ki he ngaahi meʻa ni? Ka kuo kau ʻa e ʻOtua maʻatautolu, pea ko hai ʻe angatuʻu kiate kitautolu? Ko ia ia naʻe ʻikai te ne mamae ki hono ʻAlo ʻoʻona, ka ne tukuange ia koeʻuhi ko kitautolu kotoa pē. Pea fēfē, ʻe ʻikai te ne foaki fiemālie foki mo ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kiate kitautolu? Ko hai te ne talatalakiʻi ʻa e kakai kuo fili ʻe he ʻOtua? Ko e ʻOtua ia ʻoku ne fakatonuhiaʻi. Ko hai ia ʻoku ne fakahalaia? Ko Kalaisi naʻe pekia. ʻIo, pea kuo toe tuʻu hake, ʻa ia ʻoku ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, pea ʻoku ne fai ʻa e hūfekina foki maʻatautolu. Ko hai te ne fakamāvae ʻa kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻA e mahaki, pe ko e mamahi, pe ko e fakatanga, pe ko e honge, pe ko e telefua, pe ko e tuʻutāmaki, pe ko e heletā? ʻO hangē ko ia kuo tohi, koeʻuhi ko koe ʻoku tāmateʻi ʻa kimautolu ʻi he ʻaho kotoa pē, pea lau ʻa kimautolu ʻo hangē ko e fanga sipi ki he tāmateʻi. Ka ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻoku tau ikuna pea mālohi lahi ʻiate ia naʻe ʻofa kiate kitautolu. He ʻoku ou ʻilo pau, ʻe ʻikai ʻi he mate, pe ʻi he moʻui, pe ʻi he kau ʻāngelo, pe ʻi he kau pule, pe ʻi he ngaahi mālohi, pe ʻi he ngaahi meʻa ʻi heni, pe ʻi he ngaahi meʻa ʻe hoko, pe ʻi he māʻolunga, pe ʻi he māʻulalo, pe ʻi ha meʻa kehe ʻe taha kuo ngaohi, ʻe ʻikai mafai ia ke fakamāvae ʻa kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. Vahe 9. ʻOku ou lea moʻoni ʻia Kalaisi, ʻoku ʻikai te u loi, pea ʻoku fakamoʻoni au foki ʻi hoku loto ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou mafasia lahi pea mamahi maʻu ai pē ʻi hoku loto. He ʻoku ou meimei fakaʻamu ke tuku au ko e motuhi meia Kalaisi, koeʻuhi ko hoku kāinga, ʻa hoku kāinga fakakakano. Ko e kakai ʻIsileli ʻa kinautolu, ʻoku ʻonautolu ʻa e ʻohia, mo e nāunau, mo e ngaahi fuakava, mo e foaki ʻo e fono, mo e ngāue fakalotu, mo e ngaahi talaʻofa. ʻOku ʻanautolu ʻa e ngaahi tamai ʻa kinautolu naʻe mei ai ʻa e sino ʻo Kalaisi, ʻa ia ʻoku māʻolunga taha pē, ko e ʻOtua monūʻia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ka ʻoku ʻikai ke hangē kuo taʻeʻaonga ʻaupito ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. He ʻoku ʻikai ko ʻIsileli kotoa pē ʻa ia ʻoku meia ʻIsileli. Pea ʻoku ʻikai ko e fānau kotoa pē, koeʻuhi ko e hako ʻa kinautolu ʻo ʻĒpalahame, ka ko ʻAisake ʻe ui ai ho hako. Ko hono ʻuhinga, ʻilonga ʻa e fānau ʻa e kakano, ʻoku ʻikai ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻa kinautolu, kae lau ko e hako ʻa e fānau pē ʻo e talaʻofa. He ko e lea eni ʻo e talaʻofa, ʻI he kuonga ni te u haʻu, pea ʻe maʻu ʻe Sela ha tama. Pea ʻoku ʻikai ko ia pē, ka ʻi he feitama ʻa Lepeka mei he tokotaha, ko ʻetau tamai ko ʻAisake. He naʻe ʻikai ai ke fanauʻi ʻa kinaua, pe teʻeki fai ha lelei pe ha kovi, pea koeʻuhi ke tuʻu maʻu ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ʻo fakatatau ki he fili, ʻikai ʻi he ngaahi ngāue, ka ʻiate ia ʻoku ne ui. Naʻe pehē kiate ia, ʻE tauhi ʻe he ʻuluaki ʻa e kimui. ʻO hangē ko ia kuo tohi, Kuo u ʻofa kia Sēkope, ka kuo u fehiʻa kia ʻĪsoa. Pea ka ko ia, te tau pehē ko e hā? ʻOku ʻi he ʻOtua ʻa e taʻeangatonu? ʻIkai ʻaupito. He naʻe pehē ʻe ia kia Mōsese, Te u ʻaloʻofa kiate ia ʻoku ou loto ke ʻaloʻofa ki ai, pea te u angaʻofa kiate ia ʻoku ou loto ke u angaʻofa ki ai. Pea ko ia, ʻoku ʻikai meiate ia ʻoku loto, pe meiate ia ʻoku lele, kae mei he ʻOtua ʻoku fakahā ʻa e ʻaloʻofa. He ʻoku pehē ʻa e tohi kia Felo, Ko e meʻa ni pē kuo u fokotuʻu hake ai koe, koeʻuhi ke u fakahā ʻiate koe hoku mālohi, pea koeʻuhi ke ongoongoa ai hoku hingoa ʻi māmani kotoa pē. Pea ko ia, ʻoku ʻaloʻofa ia kiate ia ʻoku ne loto ki ai, pea ʻoku ne fakafefeka ʻa ia ʻoku loto ia ki ai. Pea te ke pehē ai kiate au, Pea ko e hā ʻoku ne kei lāunga ai? Pe ko hai kuo ne taʻofia hono loto? ʻIkai, ʻe tangata. He ko hai koe ʻoku ke kikihi ki he ʻOtua? ʻE lea ʻa e meʻa kuo ngaohi kiate ia naʻa ne ngaohi ia, Ko e hā kuo ke ngaohi ai au ke pehē ni? He ʻikai ʻoku ʻi he tufunga ngaohi ipu ke faʻiteliha ki he ʻū meʻa, ke ne ngaohi mei he takaonga pē taha ʻa e ipu ʻe taha ke ʻaonga lahi mo e taha ke ʻaonga siʻi? Pea kapau ko e finangalo ʻa e ʻOtua ke fakahā hono houhau, pea fakaʻilo mo hono mālohi, naʻa ne kātaki ʻi he kātaki fuoloa ʻa e ngaahi ipu ʻo e houhau naʻe taau mo e malaʻia. Pea koeʻuhi ke ne fakahā hono lahi ʻo ʻene lelei ki he ngaahi ipu ʻo e ʻaloʻofa, ʻa kinautolu naʻa ne tomuʻa teuʻi ki he hakeakiʻi. ʻIo, ʻa kitautolu kuo ne ui, ʻikai mei he kakai Siu pē, ka mei he kakai Senitaile foki. ʻO hangē ko ʻene folofola ʻia Hōsea, Te u ui ʻa kinautolu ko hoku kakai, ʻa ia naʻe ʻikai ko hoku kakai. Pea ko e ʻofeina ia, ʻa ia naʻe ʻikai ko e ʻofeina. Pea ʻe pehē, ʻI he potu ko ia, naʻe pehē ai kiate kinautolu, ʻOku ʻikai ko hoku kakai ʻa kimoutolu. ʻE ui ai ʻa kinautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua moʻui. ʻOku kalanga foki ʻa ʻĪsaia ʻia ʻIsileli ʻo pehē, Kapau ʻe tatau hono lau ʻo e fānau ʻa ʻIsileli mo e ʻoneʻone ʻo e tahi, ko e toenga pē ʻe fakamoʻui. Pea te ne fakaʻosi mo tuʻusi ke vave ʻa e ngāue ʻi he māʻoniʻoni, koeʻuhi ʻe fakatoʻotoʻo ʻa e ngāue ʻa Sihova ʻi māmani. Pea hangē ko e tomuʻa lea ʻa ʻĪsaia, ka ne taʻeʻoua ʻa e fakatoe ʻe Sihova ʻo e ngaahi tokolahi ha hako kiate kitautolu, pehē, Kuo tau tatau mo Sōtoma, pea ngaohi ʻo fakatatau mo Komola. Pea ka ko ia, pea tau pehē ko e hā? Ko eni, ko e kakai Senitaile naʻe ʻikai tuli ki he fakatonuhia, kuo lavaʻi ʻe kinautolu ʻa e fakatonuhia. ʻIo, ʻa e fakatonuhia ʻoku ʻi he tui. Ka ko ʻIsileli, naʻe tuli ki he fono māʻoniʻoni, kuo ʻikai lavaʻi ʻe ia ʻa e fono māʻoniʻoni. Ko e hā naʻe pehē ai? Koeʻuhi naʻe ʻikai ha tui, ka ko e ngaahi ngāue pē. He naʻa nau tūkia ʻi he maka tūkiaʻanga ko ia. ʻO hangē ko ia kuo tohi, Vakai, ʻoku ou ʻai ʻi Saione ʻa e maka tūkiaʻanga mo e maka fakaʻita. Pea ko ia ʻe tui kiate ia, ʻe ʻikai te ne mā. Vahe 10. ʻE kāinga, ko e holi ʻa hoku loto, mo ʻeku lotu ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻIsileli, ke fakamoʻui ʻa kinautolu. He ʻoku ou fakamoʻoni kiate kinautolu, ʻoku ʻiate kinautolu ʻa e faifeinga ki he ʻOtua, ka ʻoku ʻikai taau mo e poto. He ko e meʻa ʻi heʻenau taʻeʻilo ki he fakatonuhiaʻi ʻe he ʻOtua, naʻa nau ʻalu fano ke fokotuʻu maʻu ʻa e māʻoniʻoni ʻanautolu, kuo ʻikai ai ke fakavaivai ʻa kinautolu ki he fakatonuhia mei he ʻOtua. He ko e fakahaohaoa ʻo e fono ʻa Kalaisi ki he fakatonuhia kiate kinautolu kotoa pē ʻoku tui. He ʻoku fakahā ʻe Mōsese ʻa e fakatonuhia ʻa ia ʻoku ʻi he fono. Ko e tangata ʻoku ne fai ʻa e ngaahi meʻa ni ʻe moʻui ai ia. Ka ko e fakatonuhia ʻoku ʻi he tui ʻoku lea ia ʻo pehē, ʻOua naʻa ke pehē ʻi ho loto, Ko hai te ne ʻalu hake ki he langi? Ko e pehē ke ʻohifo ʻa Kalaisi. Pe ko hai te ne ʻalu hifo ki he loloto? Ko e pehē ke ʻohake ʻa Kalaisi mei he mate. Ka ʻoku pehē ia ko e hā? ʻOku ofi ʻa e lea kiate koe ʻi ho ngutu pe ʻi ho loto. ʻA ia ko e lea ʻo e tui ʻoku mau malanga ʻaki. Koeʻuhi kapau te ke fakahā ʻaki ho ngutu ʻa e ʻEiki ko Sīsū, pea ke tui ʻi ho loto kuo fokotuʻu ia ʻe he ʻOtua mei he mate, ʻe fakamoʻui koe. He ʻoku tui ʻa e tangata ʻaki ʻa e loto ki he fakatonuhia, pea ʻoku fakahā ʻaki ʻa e ngutu ʻa e fakamoʻui. He ʻoku pehē ʻa e tohi, Ko ia ia ʻe tui kiate ia, ʻe ʻikai mā ia. He ʻoku ʻikai ha faikehekehe ki he Siu mo e Kiliki. He ko e ʻEiki pē ko ia ʻo e kakai kotoa pē ʻoku mohu angalelei ki he kakai kotoa pē ʻoku ui kiate ia. He ko ia ia ʻe ui ki he huafa ʻo e ʻEiki, ʻe fakamoʻui ia. Kae fēfē ʻemau ui kiate ia naʻe ʻikai te mau tui ki ai? Pea fēfē ʻemau tui kiate ia naʻe ʻikai te mau fanongo ki ai? Pea ʻe fēfē ʻemau fanongo taʻe ha taha ʻe malanga? Pea fēfē ʻenau malanga ʻo ka ʻikai fekau atu ʻa kinautolu? ʻO hangē ko ia kuo tohi, Hono ʻikai fakaʻofoʻofa ʻa e vaʻe ʻo kinautolu ʻoku malanga ʻaki ʻa e ongoongolelei ʻo e melino, pea ʻomi ʻa e ongoongo fiefia ʻo e ngaahi meʻa lelei. Ka kuo ʻikai te nau talangofua kotoa pē ki he ongoongolelei. He ʻoku pehē ʻe ʻĪsaia, ʻEiki, ko hai kuo tui ki heʻemau ongoongo? Ko ia, ʻoku mei he fanongo ʻa e tui, mo e fanongo mei he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ou pehē, ʻikai kuo nau fanongo? ʻIo, ko e moʻoni, kuo aʻu atu ʻenau fanongo ki he fonua kotoa pē, pea mo ʻenau lea ki he ngaahi ngataʻanga ʻo māmani. Ka ʻoku ou pehē, ʻikai naʻe ʻilo ʻe ʻIsileli? He ʻoku fuofua lea ʻa Mōsese, Te u fakafuaʻa ʻa kimoutolu ʻaki ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ko ha kakai, pea te u fakaʻitaʻi ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e puleʻanga vale. Ka ʻoku lea mālohi lahi ʻa ʻĪsaia ʻo pehē, Kuo ʻiloʻi au ʻe kinautolu naʻe ʻikai kumi kiate au. Kuo fakahā au kiate kinautolu naʻe ʻikai fehuʻi kiate au. Ka ʻoku pehē ʻene lea ki ʻIsileli, Ko e ʻaho kātoa kuo mafao atu hoku nima ki he kakai talangataʻa mo angatuʻu. Vahe 11. He kuo u pehē, kuo siʻaki ʻe he ʻOtua hono kakai? ʻIkai ʻaupito. He ko e ʻIsileli foki au, mei he hako ʻo ʻEpalahame, ʻi he faʻahinga ʻo Penisimani. Kuo ʻikai siʻaki ʻe he ʻOtua hono kakai naʻa ne muʻaki ʻilo. ʻIkai te mou ʻilo ʻa e lea ʻa e tohi kia ʻIlaisiā, ʻa ʻene hanu ki he ʻOtua koeʻuhi ko ʻIsileli, ʻo pehē, ʻEiki, kuo nau tāmateʻi hoʻo kau palōfita, pea nau holoki hifo ʻa ho ngaahi ʻesi feilaulau. He kuo u toe tokotaha pē, pea ʻoku nau kumi ki heʻeku moʻui. Ka ko e hā ʻa e folofola naʻe tali ʻaki ia ʻe he ʻOtua? Kuo u fakatoe kiate au ʻa e kau tangata ʻe toko 7000, kuo ʻikai te nau tūʻulutui kia Peali. Pea ko eni, ʻoku pehē foki ʻi he kuonga ni, ʻoku ʻi ai ʻa e toenga ʻo fakatatau ki he fili ʻi he ʻofa. Pea kapau ʻoku ʻi he ʻofa, pea tā ʻoku ʻikai kei ʻi he ngaahi ngāue; ka ʻikai, pea ʻoku ʻikai kei ʻofa ʻa e ʻofa. Pea kapau ʻoku ʻi he ngaahi ngāue ia, pehē, ʻoku ʻikai kei ʻi he ʻofa ia; ka ʻikai, tā ʻoku ʻikai kei ko e ngāue ʻa e ngāue. Ka ko ia pea hā? Kuo ʻikai lavaʻi ia ʻe ʻIsileli ʻa ia naʻa ne kumi ki ai, ka kuo lavaʻi ia ʻe he kakai kuo fili, pea ko hono toe kuo fakafefeka. ʻO hangē ko ia kuo tohi, kuo tuku ʻe he ʻOtua kiate kinautolu ʻa e laumālie tulemohe. Ko e mata ka ʻikai te nau mamata, mo e telinga ka ʻikai te nau fanongo, ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Pea ʻoku pehē ʻe Tēvita, ke hoko honau keinangaʻanga ko e hele, mo e tauhele, mo e tūkiaʻanga, mo e totongi kiate kinautolu. Tuku ke fakapoʻuli honau mata, ke ʻoua naʻa nau mamata, pea mapelu maʻu ai pē honau tuʻa. Pea kuo u pehē, kuo nau tūkia ke nau mātuʻaki hinga? ʻIkai ʻaupito. Ka ʻi heʻenau faihala kuo hoko ʻa e fakamoʻui ki he kakai Senitaile, ke ueʻi ʻa kinautolu ki he fuaʻa. Pea ko eni, kapau ko ʻenau faihala ko e fakakoloaʻia ia ʻo māmani, pea ko honau fakamasivaʻi ko e koloaʻia ia ʻo e kakai Senitaile, pea ʻe fēfē ai ʻo ka nau ka mahu? He ʻoku ou lea kiate kimoutolu ʻa e kakai Senitaile, he ko e ʻaposetolo au ʻo e kakai Senitaile, pea ʻoku ou fakaongolelei ʻa ʻeku ngāue. ʻO kapau te u mafai ʻi ha meʻa ke ueʻi ke fuaʻa ʻa kinautolu ʻoku ʻo hoku kakano, pea u fakamoʻui honau niʻihi. Pea kapau ko honau siʻaki ko e fakalelei ia ʻo māmani, pea ko e hā honau toe maʻu mai, ka ko e moʻui mei he mate? Pea kapau ʻoku māʻoniʻoni ʻa e ʻuluaki fua, ʻoku pehē foki mo hono kotoa. Pea kapau ʻoku māʻoniʻoni ʻa e tefito, ʻoku pehē mo e ngaahi vaʻa. Pea kapau ne motuhi ʻa e vaʻa ʻe niʻihi, pea kuo fakahoko koe kiate kinautolu, ka ko e ʻōlive vao pē koe, pea ke maʻu ʻe koe fakataha mo kinautolu hono tefito mo hono huhuʻa ʻo e ʻakau ko e ʻōlive, ʻoua naʻa ke polepole ki he ngaahi vaʻa. Pea neongo hoʻo polepole, ʻoku ʻikai ke moʻui ʻa e tefito ʻiate koe, ka ko koe ʻi he tefito. Pea te ke pehē nai, ne motuhi ʻa e ngaahi vaʻa koeʻuhi kae fakahoko au? Ko e moʻoni, ko e meʻa ʻi he taʻetui naʻe motuhi ʻa kinautolu, pea ʻoku ke tuʻu koe ʻi he tui. ʻOua naʻa ke loto lahi, ka ke manavahē. He kapau naʻe ʻikai mamae ʻa e ʻOtua ki he ngaahi vaʻa totonu, vakai naʻe ʻikai te ne mamae kiate koe. Ko ia, vakai ki he angalelei mo e houhau ʻo e ʻOtua. Ko e houhau kiate kinautolu naʻe hinga, ka ko e angalelei kiate koe, ʻo kapau te ke tuʻu maʻu ʻi he angalelei. Ka ʻikai, pea ʻe motuhi ai foki mo koe. Pea ko kinautolu foki ʻe fakahoko, ʻo kapau ʻe ʻikai te nau nofo maʻu ʻi he taʻetui, he ʻoku faʻa fai ʻe he ʻOtua ke toe fakahoko ʻa kinautolu. He kapau naʻe tutuʻu koe mei he ʻakau ko e ʻōlive ʻa ia ko hono anga ke tupu vao pē, pea fakahoko koe ki he ʻōlive lelei, ka ʻikai tatau mo hono anga, ʻe ʻikai faingofua hake ʻa e fakahoko ʻo e ngaahi vaʻa moʻoni ki honau ʻōlive ʻonautolu? He ʻoku ʻikai te u loto, ʻe kāinga, ke mou taʻeʻilo ʻa e meʻa lilo ni, telia naʻa mou fielahi ʻiate kimoutolu. Kuo fakakui ʻa e niʻihi ʻo ʻIsileli, kae ʻoua ke hokosia hono fakakātoa mai ʻo e kakai Senitaile. Pea ʻe fakamoʻui ʻa ʻIsileli kotoa pē. ʻO hangē ko ia kuo tohi, ʻE haʻu mei Saione ʻa e fakamoʻui, pea ʻe fakafoki ʻe ia ʻa e angahala meia Sēkope. He ko ʻeku fuakava eni mo kinautolu, ʻo ka u ka ʻave ʻenau ngaahi angahala. Ko e ngaahi fili ʻa kinautolu ki he ongoongolelei kae ʻaonga kiate kimoutolu. Ka ko e meʻa ʻi he fili, kuo ʻofeina ʻa kinautolu koeʻuhi ko e ngaahi tamai. He ko e ngaahi foaki mo e ui ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ha fakatomala ki ai. He ʻoku hangē ko kimoutolu ʻi muʻa, naʻe ʻikai te mou talangofua ki he ʻOtua. Ka ko eni, kuo mou maʻu ʻa e ʻaloʻofa ko e meʻa ʻi heʻenau talangataʻa. ʻOku pehē foki, ʻoku ʻikai eni ke talangofua ʻa kinautolu ni, ka ko e meʻa ʻi he ʻaloʻofa kiate kimoutolu, te nau lavaʻi foki ʻa e ʻaloʻofa. He kuo tuku ʻe he ʻOtua ke moʻua ʻa kinautolu kotoa pē ki he talangataʻa, koeʻuhi ka ne ʻaloʻofa ki ai kotoa pē. ʻOiauē, hono loloto ʻo e koloaʻia ʻa e poto mo e ʻilo ʻa e ʻOtua! ʻOku taʻefaʻaʻeke ʻa ʻene tuʻutuʻuni, pea taʻefaʻaʻiloa mo hono ngaahi ʻaluʻanga. He ko hai kuo ne ʻilo ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki? Pe ko hai kuo akonakiʻi kiate ia? Pe ko hai ne tomuʻa foaki kiate ia, pea ʻe toe totongi ia kiate ia? He ʻoku tupunga meiate ia, pea ʻoku maʻu pē ʻiate ia, pea ʻe iku kiate ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻa ia ke ʻi ai ʻa e fakaʻapaʻapa ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Vahe 12. Ko eni, ʻe kāinga, ʻoku ou kole kiate kimoutolu, ko e meʻa ʻi he ngaahi ʻaloʻofa ongongofua ʻa e ʻOtua, ke mou ʻoatu homou sino ko e feilaulau moʻui, mo māʻoniʻoni, mo lelei ki he ʻOtua, ʻa ia ko e ngāue ʻoku taau mo kimoutolu ke fai. Pea ʻoua naʻa fakatatau ʻa kimoutolu ki he māmani, ka ke mātuʻaki liliu ʻa kimoutolu ʻi he fakafoʻou ʻo homou loto, koeʻuhi ke mou ʻilo pau ʻa e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua, ʻa hono lelei, mo hono ʻaonga, mo hono haohaoa. He ko e meʻa ʻi he ʻofa kuo foaki kiate au, he ko e meʻa ʻi he ʻofa kuo foaki kiate au, ʻoku ou tala atu ai ki he tangata takitaha kotoa pē ʻoku ʻiate kimoutolu, ke ʻoua naʻa lelei lahi ʻene mahalo kiate ia ʻi he mahalo ʻoku totonu, ka ke mahalo fakapotopoto ʻo fakatatau ki hono lahi ʻo e tui kuo vaheʻi ʻe he ʻOtua ki he tangata takitaha. He ʻoku hangē ʻoku ʻi hotau sino pē taha ʻa e ngaahi kupu lahi, ka ʻoku ʻikai fai ʻa e ngāue tatau pē ʻe he kupu kotoa pē. ʻOku pehē foki ʻa kitautolu ko e tokolahi, ka ko e sino pē taha ʻia Kalaisi, pea ʻoku tau feʻaongaʻaki fakataha ʻa e kupu kotoa pē. Ko ia ʻe tau maʻu ʻa e ngaahi foaki ʻoku faikehekehe, ʻo taau mo e ʻofa kuo foaki kiate kitautolu. Kapau ko e kikite, tau fai ia ʻo fakatatau mo hono lahi ʻo e tui. Pea ko e tauhi, tau fai ʻa e tauhi. Pea ko ia ʻoku akonaki, ke fai ʻa e akonaki. Pea ko ia ʻoku ekinaki, ke ne ekinaki. Ko ia ʻoku foaki, ke fai ia ʻo angatonu. Ko ia ʻoku pule, ke faʻa fai ia. Ko ia ʻoku fai ʻofa, ke fai ʻi he fiefia fai. Ke tau mālualoi ʻa e ʻofa, fehiʻa ki he meʻa ʻoku kovi, piki maʻu ki he meʻa ʻoku lelei. Ke mou feʻofaʻaki ʻa kimoutolu ʻi he ʻofa fakakāinga, ʻo mou felotoleleiʻaki ʻi he fakaʻapaʻapaʻaki kiate kimoutolu. ʻOua naʻa fakapikopiko ʻi he ngāue, ka mou loto vela, ʻo tauhi ki he ʻEiki, ʻo fiefia ʻi he ʻamanaki lelei, pea faʻa kātaki ʻi he mamahi, pea fai maʻu ʻo kātaki ʻi he lotu. Tufaki ki he masiva ʻo e kāinga māʻoniʻoni, tuli ki he angaʻofa. Tāpuakiʻi ʻa kinautolu ʻoku fakatanga ʻa kimoutolu, tāpuakiʻi pea ʻoua naʻa kapea. Fiefia mo kinautolu ʻoku fiefia, pea tangi mo kinautolu ʻoku tangi. Ke felototahaʻaki ʻa kimoutolu. ʻOua naʻa tokanga ki he ngaahi meʻa māʻolunga, ka tataki ʻa kimoutolu ki he ngaahi meʻa māʻulalo, pea ʻoua naʻa mou fie poto ʻiate kimoutolu. ʻOua naʻa totongi ʻa e kovi ʻaki ʻa e kovi ki ha taha. Fifili ki he ngaahi meʻa ʻoku lelei ʻi he ʻao ʻo e kakai kotoa pē. Pea kapau ʻe faʻa lavaʻi, mou moʻui melino pē mo e kakai kotoa pē. ʻA e kāinga ʻofeina, ʻoua naʻa mou fai ʻa e totongi koeʻuhi ko kimoutolu, ka mou fakaʻataʻatā ki he houhau. He kuo tohi, ʻOku ʻaʻaku ʻa e totongi. ʻOku pehē ʻe he ʻEiki, Te u totongi pē ʻe au. Ko ia kapau ʻoku fiekaia ho fili, fafanga ia. Kapau ʻoku fieinu, ʻatu ha inu kiate ia. Koeʻuhi ʻi hoʻo fai pehē, te ke fokotuʻu ʻa e malalaʻi afi ki hono ʻulu. ʻOua naʻa ikuna koe ʻe he kovi, kae ikuna ʻa e kovi ʻaki ʻa e lelei. Vahe 13. Ke fakavaivai ʻa e tangata kotoa pē ki he pule ʻoku māʻolunga. He ʻoku ʻikai ha pule kae mei he ʻOtua. Pea ko e kau pule ʻoku ʻi ai ʻoku tuʻutuʻuni ia ʻe he ʻOtua. Ko ia ʻoku angatuʻu ki he pule, ʻoku angatuʻu ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Pea ko kinautolu ʻoku angatuʻu, te nau maʻu kiate kinautolu ʻa e tautea. He ko e kau pule ʻoku ʻikai ko e fakailifia ki he ngaahi ngāue lelei, ka ki he kovi. Pea ko ho loto ke ʻoua naʻa ke manavahē koe ki he pule, fai ʻa ia ʻoku lelei, pea te ke maʻu mei ai ʻa e fakamālō. He ko e tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua ia kiate koe ki he lelei. Pea kapau ʻoku ke fai ʻa ia ʻoku kovi, ke ke manavahē. He ʻoku ʻikai ke toʻo noa pē ʻe ia ʻa e heletā, he ko e tamaioʻeiki ia ʻa e ʻOtua. Ko e faitotongi ia ke tautea kiate ia ʻoku fai kovi. Ko ia ʻoku totonu ke mou fakavaivai, ʻo ʻikai pē naʻa ai ha tautea, ka koeʻuhi ko hono totonu. Ko e meʻa ko ia ke mou ʻatu ai ʻa e tukuhau foki. He ko e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua ʻa kinautolu, ʻo tokanga ʻo fai maʻu ki he meʻa ni pē. Ko ia ke ʻatu ki he kakai kotoa pē ʻa ia ʻoku totonu ʻa e tukuhau kiate ia ʻoku totonu ki ai ʻa e tukuhau. Ko e totongi kiate ia ʻoku ʻaʻana totonu ʻa e totongi. Ko e manavahē kiate ia ʻoku ʻaʻana totonu ʻa e manavahē. Mo e fakaʻapaʻapa kiate ia ʻoku ʻaʻana totonu ʻa e fakaʻapaʻapa. ʻOua naʻa taʻetotongi ha meʻa ki ha taha, ka mou feʻofaʻaki pē kiate kimoutolu, he ko ia ʻoku ʻofa ki ha tokotaha, kuo fakamoʻoni ia ki he fono. Ko ia foki, ʻoua naʻa ke tono fefine, ʻoua naʻa ke fakapō, ʻoua naʻa ke kaihaʻa, ʻoua naʻa ke fakamoʻoni loi, ʻoua naʻa ke manumanu, pea ka ai mo ha fekau kehe, ʻoku lau fakataha ia ʻi he fekau ni ʻa eni: Ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. ʻOku ʻikai fai ʻe he ʻofa ha kovi ki hono kaungāʻapi. Ko ia ko e ʻofa, ko hono fakamoʻoni ia ʻo e fono. Pea ʻāsili pē ʻi hoʻomou ʻilo ʻa e kuonga kuo hokosia ʻaupito ʻa e feituʻulaʻā ke ʻā ai mei he mohe. He ʻoku ofi lahi eni hotau fakamoʻui ʻi heʻetau tomuʻa tui. Kuo tei ʻosi ʻa e pō, pea ofi ʻa e ʻaho. Ko ia ke tau liʻaki ʻa e ngaahi ngāue ʻo e poʻuli, pea tau ʻai ʻa e mahafu ʻo e maama. Ke tau felakaʻi ʻo matamata lelei ʻo taau mo e ʻaho. ʻIkai ʻi he kātoanga kai mo e faʻa konā, pe ʻi he feʻauaki mo e anga fakalielia, pe ʻikai ʻi he fekeʻikeʻi mo e meheka. Ka ke ʻai ʻa kimoutolu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻoua naʻa tokonaki maʻa e ngaahi holi ʻo e kakano. Vahe 14. Ko ia ʻoku vaivai ʻi he tui mou maʻu, ka ʻikai ʻi he fakakikihi taʻeʻaonga. He ʻoku tui ʻa e tokotaha ʻoku ngofua ʻene kai ki he ngaahi meʻa kotoa pē, ka ko e tokotaha ʻoku vaivai ʻoku kai mei he ngoue pē. Ke ʻoua naʻa manuki ʻa ia ʻoku kai kiate ia ʻoku ʻikai kai, pea ʻoua naʻa fakamaau ʻa ia ʻoku ʻikai kai kiate ia ʻoku kai, he kuo maʻu ia ʻe he ʻOtua. Ko hai koe, ʻoku ke fakamaauʻi ʻa e tamaioʻeiki ʻa e tangata kehe? ʻOku ʻi heʻene ʻeiki pē ʻaʻana ʻa ʻene tuʻu pe hinga, ʻio, ʻe poupou hake ia, he ʻoku mafai ʻe he ʻOtua ke fokotuʻu maʻu ia. ʻOku manako ʻe he tangata ʻe taha ki he ʻaho ʻe taha ʻi he ʻaho ʻe taha, ka ko e taha kehe ʻoku manako pē ia ki he ʻaho kotoa pē. Ke fifili pau pē ʻa e tangata kotoa pē ʻi hono loto ʻoʻona. Ko ia ʻoku ne tokanga ki he ʻaho, ʻoku ne tokanga ki ai koeʻuhi ko e ʻEiki. Pea ko ia ʻoku ʻikai tokanga ki he ʻaho, ʻoku ʻikai tokanga ki ai ia koeʻuhi ko e ʻEiki. Ko ia ʻoku kai, ʻoku ne kai koeʻuhi ko e ʻEiki. Pea ʻoku ne ʻatu ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Pea ko ia ʻoku ʻikai te ne kai, ʻoku ʻikai te ne kai koeʻuhi ko e ʻEiki. Pea ʻoku ne ʻatu ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua. He ʻoku ʻikai ha taha ʻiate kitautolu ʻoku moʻui kiate ia pē. Pea ʻoku ʻikai ha taha ʻoku mate kiate ia pē. He kapau ʻoku tau moʻui, ʻoku tau moʻui ki he ʻEiki. Pea kapau ʻoku tau mate, ʻoku tau mate ki he ʻEiki. Ko ia, ka tau ka moʻui, pe mate, ʻoku ʻa e ʻEiki ʻa kitautolu. He ko eni ʻa e meʻa naʻe pekia ai ʻa Kalaisi, mo toe tuʻu, ʻo toe moʻui, koeʻuhi ke ʻEiki ia ki he mate mo e moʻui. Ka ko e hā ʻoku ke fakamaau ai ho tokoua? Pea ko e hā ʻoku ke manuki ai ki ho tokoua? He te tau tutuʻu kotoa pē ʻi he fakamaauʻanga ʻo Kalaisi. He kuo tohi, ʻoku pehē ʻe he ʻEiki, ko au ʻoku ou moʻui, ʻe peluki ʻa e tui kotoa pē kiate au, pea ʻe vete ʻa e ʻelelo kotoa pē ki he ʻOtua. Ko ia ke tau fakamatala atu takitaha kotoa pē ia ki he ʻOtua. Ko ia ke ʻoua naʻa tau kei fefakamāuʻaki ʻa kitautolu. Kae fakamaau muʻa eni, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ʻai ʻe ha taha ha tūkiaʻanga pe ha meʻa ke fakahingaʻaki ʻa hono tokoua. ʻOku ou ʻilo, pea kuo u maʻu pau mei he ʻEiki ko Sīsū, koeʻuhi ʻoku ʻikai ha meʻa taʻemaʻa tuʻungaʻa pē, ka ko ia ʻoku ne lau ha meʻa ko e taʻemaʻa, ʻoku taʻemaʻa ia kiate ia. Pea kapau ʻoku mamahi ho tokoua koeʻuhi ko e meʻakai, ʻoku ʻikai ai te ke laka ʻo taau mo e ʻofa, ʻoua naʻa ke fakaʻauha ia ʻaki hoʻo meʻakai, ʻa ia naʻe pekia ai ʻa Kalaisi. Ko ia ke ʻoua naʻa tuku ke lauʻikoviʻi ʻa hoʻomou lelei. He ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e meʻakai pe ko e inu, ka ko e māʻoniʻoni, mo e melino, mo e fiefia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko ia ʻoku ne tauhi ʻa Kalaisi ʻi he ngaahi meʻa ni, ʻoku ʻaonga ia ki he ʻOtua, pea lelei ki he kakai. Ko ia ke tau tuli ki he ngaahi meʻa fakamelino, mo e ngaahi meʻa te tau felangaʻaki hake ai ʻa kitautolu. ʻOua naʻa ke maumau ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua koeʻuhi ko e meʻakai. Ko e moʻoni ʻoku ngofua ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ko e kovi ia ki he tangata ko ia ʻoku ne kai ke fakahalaʻi. ʻOku lelei ke ʻoua naʻa kai kakano, pe inu uaine, pe fai ha meʻa ʻe humu ai ho tokoua, pe tūkia ai, pe vaivai ai. ʻOku ʻiate koe ʻa e tui? Maʻu ia kiate koe ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻOku monūʻia ia ʻoku ʻikai ke valokiʻi ia ʻe hono loto ʻi he meʻa ko ia ʻoku ne fai. Ka ko ia ʻoku lotolotoua, ʻoku halaia ia, ʻo kapau te ne kai, koeʻuhi ʻoku ʻikai kai ia ʻi he tui. He ko ia ʻoku ʻikai ʻi he tui, ko e angahala ia. Vahe 15. Ko ia ko kitautolu ʻoku mālohi, ʻoku totonu ke tau kātaki ʻa e ngaahi vaivai ʻo e vaivai, pea ʻoua naʻa fakafiemālie kiate kitautolu pē. Ka tau takitaha fakafiemālie kotoa pē ki hono kaungāʻapi, ke lelei ai mo langa hake ai ia. He naʻe ʻikai fakafiemālie ʻa Kalaisi ʻe ia, kae hangē ko ia kuo tohi, ko e ngaahi manuki ʻanautolu naʻe manukiʻi koe, naʻe tō kiate au. Pea ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe tohi ʻi muʻa, naʻe tohi ko hotau akonaki, koeʻuhi ko e meʻa ʻi he faʻa kātaki mo e fakafiemālie ʻo e ngaahi tohi, ke tau maʻu ai ʻa e ʻamanaki lelei. Pea ko eni, ke tuku kiate kimoutolu ʻe he ʻOtua ʻa e faʻa kātaki mo e fiemālie, ke mou feloto tatau ʻaki pē kiate kimoutolu ʻo tatau mo Kalaisi Sīsū. Koeʻuhi ke mou loto taha pē, mo ngutu taha pē, ʻi he fakamālō ki he ʻOtua, ʻio, ko e Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ke mou femaʻuʻaki ʻa kimoutolu takitaha, ʻo hangē ko e maʻu foki ʻe Kalaisi ʻa kitautolu ke ongoongolelei ai ʻa e ʻOtua. Pea ko eni, ʻoku ou fakahā ko e tamaioʻeiki ʻa Sīsū Kalaisi ʻo e kamu, koeʻuhi ko e moʻoni ʻo e ʻOtua, ke fokotuʻu maʻu ʻa e ngaahi talaʻofa naʻe fai ki he ngaahi tamai. Pea koeʻuhi ke fakamālō ki he ʻOtua ʻa e ngaahi Senitaile koeʻuhi ko ʻene ʻaloʻofa. ʻO hangē ko ia kuo tohi, ko e meʻa ko ia te u fakaongoongoleleiʻi ai koe ʻi he ngaahi Senitaile, ʻe hiva ki ho huafa. Pea toe pehē ʻe ia, ke fiefia ʻakimoutolu ʻa e ngaahi Senitaile, fakataha mo hono kakai. Pea toe pehē, fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻakimoutolu ʻa e ngaahi Senitaile kotoa pē. Fakaongolelei ia ʻakimoutolu ʻa e kakai kotoa pē. Pea toe lea ʻa ʻĪsaia, ʻe ʻi ai ha aka ʻo Sese, pea ʻe tupu hake ia ke pule ki he kakai Senitaile. ʻE ʻamanaki lelei ʻa e kakai Senitaile kiate ia. Pea ko eni, ʻofa ke fakafonu ʻakimoutolu ʻe he ʻOtua ʻo e ʻamanaki lelei, ʻaki ʻa e fiefia mo e melino ʻi he tui, koeʻuhi ke mou mohu ʻamanaki lelei ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko au foki, ʻoku ou ʻilo pau kiate kimoutolu, ko hoku kāinga, kuo fonu ʻakimoutolu foki ʻi he angalelei. Kuo fakapito ʻakimoutolu ʻi he ʻilo kotoa pē, mo e mafai foki fetokoniʻaki ʻakimoutolu. Ka kuo u tohi mālohi atu nai kiate kimoutolu ʻe kāinga, koeʻuhi ke fakamanatuʻi ʻakimoutolu, ko e meʻa ʻi he ʻofa ʻa ia kuo foaki kiate au ʻe he ʻOtua. Koeʻuhi ke u hoko ai ko e faifekau ʻa Sīsū Kalaisi ki he kakai Senitaile, ʻo tauhi ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke ʻaonga hono feilaulauʻaki ʻo e ngaahi Senitaile, kuo fakamāʻoniʻoniʻi ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ʻoku ou maʻu ʻa ia ke u fakamālō ai ʻia Sīsū Kalaisi ʻi he ngaahi meʻa ko ia ʻoku kau ki he ʻOtua. He ʻoku ʻikai te u faʻa lea ki he ngaahi meʻa ko ia naʻe ʻikai fai ʻe Kalaisi ʻiate au, ke fakatalangofua ʻa e ngaahi Senitaile ʻi he lea mo e ngāue, ʻi he ngaahi mana lahi mo fakaofo, ʻi he mālohi ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua, pea kuo ʻaonga ʻeku malanga ʻaki ʻa e ongoongolelei ʻa Kalaisi, ʻo fai mei Selusalema ʻo fakatakamilo ʻo aʻu ki ʻIlilekomi. ʻIo, naʻe pehē ʻeku feinga ke malanga ʻaki ʻa e ongoongolelei. ʻIkai ʻi he potu kuo hua ʻaki ai ʻa Kalaisi, telia naʻa ku fokotuʻu ki he tuʻunga ʻo ha tangata kehe. Kae hangē ko ia kuo tohi, ko kinautolu naʻe ʻikai lea ʻaki ia ki ai te nau mamata, pea ko kinautolu naʻe ʻikai fanongo te nau ʻilo. Ko ia ko e meʻa ko ia foki kuo lahi ʻene taʻofi au, pea kuo ʻikai ai te u ʻalu atu kiate kimoutolu. Ka ko eni, ʻoku ʻikai kei toe haʻaku potu ʻi he ngaahi fonua ni, pea ʻi heʻeku holi lahi ʻi he ngaahi taʻu lahi ke u ʻalu atu kiate kimoutolu. ʻO ka hoko hoku fononga atu ki Sipeini, te u ʻalu atu kiate kimoutolu, pea ʻoku ou ʻamanaki ke u mamata kiate kimoutolu ʻi hoku fononga. Pea ke mou muimuiʻi au ʻi hoku fononga, ʻo ka hili ʻeku maʻu ʻa e fiemālie siʻi ʻiate kimoutolu. Ka ko eni, ʻoku ou ʻalu ki Selusalema, ke tokoni ki he kāinga māʻoniʻoni. He naʻe lelei kiate kinautolu ʻa Masitōnia mo ʻAkeia ke fai ʻa e tānaki koloa maʻa e kāinga māʻoniʻoni ʻoku masiva ʻi Selusalema. Kuo nau fai loto lelei eni, pea ko honau kau faitotongi totonu ʻa kinautolu. He kapau kuo fakakau ʻa e Senitaile ke maʻu ʻenau ngaahi meʻa fakalaumālie, kuo nau ngāue totonu ia ke tokoni ʻaki ʻa kinautolu ʻa e ngaahi meʻa fakamaama. Ko ia ka hili ʻeku fai eni, pea u fakamaau kiate kinautolu ʻa e fua ni, te u ʻalu atu ʻiate kimoutolu ki Sipeini. He kuo u ʻilo, ʻo ka aʻu atu kiate kimoutolu, te u ʻalu atu ʻi hono fonu ʻo e tāpuaki ʻo e ongoongolelei ʻo Kalaisi. Pea ko eni, ʻoku ou kole kiate kimoutolu, ʻe kāinga, koeʻuhi ko hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea koeʻuhi ko e ʻofa ʻo e Laumālie, ke mou kau mo au ʻi hoʻomou ngaahi lotu ki he ʻOtua koeʻuhi ko au. Koeʻuhi ke fakahaofi au meiate kinautolu ʻi Siutea ʻo talangataʻa. Pea koeʻuhi ko ʻeku ngāue ki Selusalema ke ʻaonga ia ki he kāinga māʻoniʻoni. Pea koeʻuhi ke u aʻu atu kiate kimoutolu ʻi he fiefia ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua, pea ke fakafiemālieʻi au mo kimoutolu. Pea ko eni, ke ʻiate kimoutolu kotoa pē ʻa e ʻOtua ʻo e melino. ʻĒmeni. Vahe 16. ʻOku ou fakaongolelei atu kiate kimoutolu ʻa Fipi, ko hotau tuofefine, ʻa ia ko e tauhi ʻi he siasi ʻoku ʻi Senikelea. Koeʻuhi ke mou maʻu ia ʻi he ʻEiki, ʻo taau mo e kāinga māʻoniʻoni, pea ke mou tokoni ia ʻi he ngāue kotoa pē te mou ʻaonga ai kiate ia. He kuo ne tokoniʻi ʻa e tokolahi pea mo au foki. Tala ʻeku ʻofa kia Pisila mo ʻAkuila, ko ʻeku kaungā ngāue ʻia Kalaisi Sīsū, ʻa kinaua naʻa na tuku hifo hona kia koeʻuhi ko ʻeku moʻui. Pea ʻoku ʻikai ko au pē ʻoku fakafetaʻi kiate kinaua, ka ko e ngaahi siasi kotoa pē ʻo e kakai Senitaile. Pea ke tala atu ʻeku ʻofa ki he siasi ʻoku ʻi hona fale. Tala ʻeku ʻofa kia ʻIpenitusi, ʻoku ou ʻofa ki ai, he ko e ʻuluaki fua ia kia Kalaisi ʻi ʻAkeia. Tala ʻeku ʻofa kia Mele, ʻa ia naʻa ne fai ʻa e ngāue lahi maʻamautolu. Tala ʻeku ʻofa kia ʻAnitalonika mo Sunia ko hoku kāinga, mo hoku kaungā nofo fale fakapōpula mo au. Pea kuo na tōnunga ʻi he kau ʻaposetolo, pea naʻa na tomuʻa ʻia Kalaisi ʻiate au. Tala ʻeku ʻofa kia ʻAmipelea, ʻa ia ʻoku ou ʻofa ki ai ʻi he ʻEiki. Tala ʻeku ʻofa kia ʻUapane, ko hotau tokoni ʻia Kalaisi, mo Siteki, ʻa ia ʻoku ou ʻofa ki ai. Tala ʻeku ʻofa kia ʻApeli, ko e ʻofeina ʻe Kalaisi. Tala ʻeku ʻofa kiate kinautolu ʻoku ʻi he fale ʻo ʻAlisitopulo. Tala ʻeku ʻofa kia Helotioni, ko hoku kāinga. Tala ʻeku ʻofa kiate kinautolu ʻoku ʻi he fale ʻo Naʻasisu, ʻa ia ʻoku ʻi he ʻEiki. Tala ʻeku ʻofa kia Talaifina mo Talaifosa, ʻoku na ngāue ʻi he ʻEiki. Tala ʻeku ʻofa kia Pesisi, ko e ʻofeina, ʻa ia naʻe ngāue lahi ʻi he ʻEiki. Tala ʻeku ʻofa kia Lufusi, kuo fili ʻi he ʻEiki, pea ki heʻene faʻē, ʻa ia ko ʻeku faʻē foki. Tala ʻeku ʻofa kia ʻAsinikalito, mo Felekoni, mo Heamasi, mo Patalopa, mo Hemisi, mo e kāinga ʻoku ʻiate kinautolu. Tala ʻeku ʻofa kia Filoloku, mo Sulia, mo Nilio, mo hono tuofefine, mo ʻOlimpa, mo e kāinga māʻoniʻoni kotoa pē ʻoku ʻiate kinautolu. Mou fetoutou fekitaʻaki ʻa e ʻuma māʻoniʻoni. ʻOku ʻofa atu kiate kimoutolu ʻa e ngaahi siasi ʻo Kalaisi. Pea ko eni, ʻoku ou kole kiate kimoutolu ʻe kāinga, mou fakaʻilongaʻi ʻa kimoutolu ʻoku langaʻi ʻa e ngaahi mavahevahe mo e ngaahi tūkiaʻanga ʻoku taʻetaau mo e akonaki kuo mou akonekina ai. Pea mou ʻalu meiate kinautolu. He ko kinautolu ʻoku pehē, ʻoku ʻikai te nau tauhi ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka ko honau kete pē. Pea ʻi he ngaahi lea lelei mo e talanoa fakalai ʻoku nau oloa ai ʻa e loto ʻo e angatonu. He kuo ongo atu hoʻomou talangofua ki he kakai kotoa pē. Ko ia ʻoku ou fiefia ai koeʻuhi ko kimoutolu, ka ko hoku loto ke mou poto ki he meʻa ʻoku lelei, pea taʻeʻilo ki he kovi. Pea ko e ʻOtua ʻo e melino ʻe vave ʻene fakavolu ʻa Sētane ki homou lalo vaʻe. Ko e ʻofa ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ʻiate kimoutolu. ʻĒmeni. Ko Tīmote, ko ʻeku kaungā ngāue, mo Lusio, mo Sēsoni, mo Sosipeta, ko hoku ngaahi kāinga, ʻoku ʻofa atu kiate kimoutolu. Ko au Teasio, kuo u hiki ʻa e tohi ni, ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu ʻi he ʻEiki. Ko Keio, ʻa ia ʻoku ne tauhi au, pea mo e siasi kotoa, ʻoku ʻofa atu kiate kimoutolu. Kia ʻIlasito, ko e tauhi ʻo e kolo, ʻoku ʻofa atu kiate kimoutolu, mo Kuatasi ko e kāinga. Ko e ʻofa ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ʻiate kimoutolu kotoa pē. ʻĒmeni. Pea ko eni, ke ʻiate ia ʻoku ne mafai ke fakatuʻu maʻu ʻa kimoutolu ʻo taau mo ʻeku ongoongolelei, mo e malangaʻaki ʻa Sīsū Kalaisi, ʻo fakatatau mo e fakahā ʻo e meʻa fakalilolilo, ʻa ia naʻe tuku fufū pē talu ʻa e kamataʻanga ʻo māmani. Ka kuo fakahā lahi eni, pea ʻi he ngaahi tohi ʻa e kau palōfita, kuo fakaʻilo atu ki he ngaahi puleʻanga kotoa pē, ke tupu ai ʻa e talangofua ʻo e tui, ʻo fakatatau mo e fekau ʻa e ʻOtua taʻengata. Ke ʻi he ʻOtua poto taha pē ʻa e fakamālō ʻia Sīsū Kalaisi ke taʻengata. ʻĒmeni.